4.5 mas wngkha, 4.5 mas wngkha na bo amtwi khe mama? Ha? 5 months de. 5 months wngkha. 5 months wngkha. Bokhorok tormani khe buphuru simi tor? 4.5 mas. 4.5 mas. Aphuru loge loge no kotor mang phaikhe na chikon ten tongmani na chikon chikon tor. Normal aphuru normal wngkha do bo khe ulo kotorma dehor khe sinijakya bo. Bokhorok sinijakya. Bokhorok phunuk la kisa no. Kusu jora twi lok nai nai. Kusu tor suka de. Twi chomo khani sao doctor to. Tumor bo tongo. Tumor tongo, hwnkhe doctor to twi bo jomokjak. Fluid jomokjak ni bagwi amtwi wngkha ta. So nainai bwswk jora twi chwng khlai man nailai ta. Yao ko to. Chwng to NIMHANS sok pai kha, NIMHANS ni jeswk khlai mansak chwng khlai lai no tabuk. Kheno OPD o je khlaina nangmani. OPD ni norok phaiwi. Nwng phungo OPD o phaiwi ticket nawi doctor rok je naimani nairwdi ta. Bujikha ble. Tobo khe tension ta nadi. Chwng logi tongo. Aswk thangsa ya. Yeah, now tell me what happened. So emergency level o to chwng thangwi phaikha, but unfortunately borok miya horono phai phuru o emergency o phaikha khe mani hano bo kaham ya. Tini bo teisa stable. Bo teisa stable wngjak tabuk. Mane amswk serious wngya je emergency o admit khlai nang sinai. Amo hai wngya. Bo tabuk stable tongo, tamni hwnwi bini obo tongmani 2-3 mas dhore same no tongwi tongo. Kuno changes wngya na. Bokhorok tormani aswkno torjak. Tamni hwnkhe borok tabuk je doctor report naimani onusare borok sakha bokhorogo fluid tongo. To twino tikhlaina nangnai surgery khlaina bagwi. To obo wngkha khe critical surgery for a baby specially. Abo expert haini bagwi tam khlainai, OPD o borok khana ma phainai, kaisa kaisa khe doctor rok scan khlainai, mane different different doctors kok sanai, different one level, two level and three level jora twi doctor rok kok sanai, aboni pore bo doctor bini specialist operation khlai mannai. Bono borok refer khlai o hospital o no admission naragwi. Aboni operation khaini ta. But surgery nangnai do. Borok aro surgery nango di khai abo. Aro surgery khlai abo khlai abo thangamo khana do ti khai khai. Abo o jaga phai ya to khlai ya. Take one photo, no, instead of video.